Ассаламу Ӏалайкум. Салам. Ва Ӏалайкум салам. Ва Ӏалайкум салам. Дела реза хуьлда кхуза мел веанчунна, кхуза ван вара, воккха вовшах теттина, хӀара дуьйна оцу дийнахь дӀакхайкхина, массарна а Дела реза хуьлда. Батарея юса Ӏайолуш. Оцу дешнаш гӀазкхий дийцара. Ас гӀазкхий дехкина бу. Оцу дешнаш воккха бу. Хьенех, гӀазкхий хӀунда дийцара? ДӀа ма яьлла, гӀазкхий бехке бац хьуна, вайн тӀаьхьа бац. Бакъ ду хьуна. ГӀазкхий бац хьуна бехке. ХӀунда бехке берш ду хьуна. ХӀунда аьлча хьуна, и гӀазкхий нохчийчу а баьхкина, тӀом болийча, цӀеллиг цкъа дола а тоьхна, нохчийн къомах дола а тоьхна, дӀадирзина бац хьуна Россия. Оцу мунепикъаш долийна боху, элира оцу гӀазкхи, оцу дуьнен воккхачо. Со чӀогӀа сецвелира цунах. Делахь ша воккха хиларна тера хьуна, тера дукха воккха коьрта чу аьлла. Цу заманчохь муха ву аьлча, нохчийн мотт буьйцуш стаг вийцахь, диъ ваьлла лелор волуш, со нохчашкахь ву, юха тӀе, оцу буьйцург ас тергал ца дий, дӀабирзина бевлла белча, дан хӀума а ца хилла, и дан хӀума ца хилла, меллаша цигара ша беш болу тӀом сан дӀавахана. Шайх Мансур иштта ваьккхина. Юха тӀе, гӀали тӀехь тӀом беш, бераш белхачу хенахь со Шелара ву, оцу Шелахь. Царна яхьалча кхайкхош. Царна тӀе хьуна, ши стаг хьале а гӀаттина. Тхуна тӀехь лаьтташ долуш ду хӀара хьал, хӀара тӀом тхуна оьшуш бацара, оха массаьрга а дехар до, и дӀабаккха дуьнене аьлла, ши стаг ара ца волуш, цхьаъ да ара ца волуш, царна яхьалча кхайкхош. Целый юрт, дийнна юрт Ӏатташ. И барт бохурш муьлш бара? И мунепикъаш бара. ХӀинца дуьйна вайн барт ца хуьлуьйтуш берш муьлш бу? И мунепикъаш бу. И мунепикъаш ма Ӏаш йолу бац уьш, билгал болуш бац уьш. Уьш муьлш бу хьуна аьлча, референдум ян еза, Россияхьа ду вай, бусалба нахехьа ду вай аьлла, вопрос хӀоттийча, вай дуьйна хьуна сирла ца хаьа, вай дуьйна хьуна цхьа а хӀума лело ца хаьа, вай гӀазкхашка дӀадевлча, яа хир яц, мала хир яц, вай гӀазкхашкахь хила деза бохуш, шайн дог вайн цара тӀетоьттуш, ша берриш мунепикъаш бу. Цара хӀокху ламастехь, цара дуьйна хьуна баккхар а дош, оцу баккхар хьайса цӀа а дахьаш, и а доьлла, юха дӀакхехьа, уьш мунепикъаш бу, уьш хаа дезаш ду вай. И хаа дезаш ду. Важа дерг хӀун ду хьуна аьлча, вайн юкъахь долуш ду хьолан цхьа ши хӀума дер дара ас. Хан яц, бахьана дукха дийца. Оцу дуьйна хьуна, хӀинца сан дехар хӀунда ду хьуна аьлча, сан кхайкхар хьаьнга ду хьуна аьлча, хӀинца вайн къоман оьшуш долуш болу барт ца хилча бала а ца болуш, и барт церан керахь а болуш, ас уьш кхетийта боху, хӀара къамел дӀахазийта боху цаьрга. Оцу Удугов тӀера дуьйна дӀа, оцу Ӏедалехь хилла болуш болчу нахе, оцу Закаев Ахьмаде, массаьрга а хӀара гӀуллакх хьалха а лелла болуш болчу оцу нахе боху ас. Шайн Деле а тӀе, шайн пайхамаре а тӀе, кху къомо а тӀе, Деле а тӀе. ХӀинца ма гулло, цхьа барт ца хилча, шу къахьоьгу. ХӀокху къоман барт хилла бара. ХӀара къам тӀе йолу стагийша цхьаьна кхетар бара. Вай хӀорш цхьаьна кхеттачул тӀехьа, вешан барт хьалхо, вешан маьрша, вешан метте охьаховша, вешан дин лело, вешан ламаз дан, вай паргӀат нийса а хир дара. Шуьга ас дехар до. Кхетийша цхьаьна, цхьаьна а кхетий, хӀокху дуьненна гайтийша шаьш барт беш. Ас и дехар до шуьга. Шу керахь ду иза. Аша лелош ца хилча, аша ца дича, хабар дийцина гӀуллакх хир дац, Дела вайна хьехор ма вац. Хастаман цхьаьна дега хьехор ма вац. Шен даггара дӀахьо дезаш хӀума ма ду иза. Со хӀара вуй, со важа вуй бахар, вай вовшах кураллаш еттар, цхьа вукхун доьшкал хьахаьртар. Вай дуьйхьуна цхьаллиг цхьа тайпа. Цуьнан бала пайда ма бац вай. Барт бохург. Барте дийр бахкар шун, и кхайкхам бу шун. И ду ас боху. Самый молодой, не приписывай. Зуламаш вайна 44 шарахь динарг дуьххьара зулам дац. Вайна иза цул хьалха вайн къоман дуккха зуламаш дина, гӀазкхийн пачхьалкхе. Авторханов Ӏабдрахьман ваьлла. Авторханов Ӏабдрахьман вайн дуьнен тӀехь массарна вевзаш волу политолог, советолог волуш, кхидийчарна боху аса. Иза воккха истори Ӏилманча а хилла иза. Цо 1992-чу шарахь, ца хӀуттучарна боху, 92 год. вай нохчийн телевиденехь, вай къоман кхайкхамехь билгалдаьккхина. Россин пачхьалкх йовзийначарна дуьйна дӀа даим тезет лаьттина Нохчийчохь. ХӀунда боху аьлча, вай хӀинца деза 44-гӀа шо. Сталин аьлла, оцу тӀе дагӀийтина цхьаболчарна, дукхахболчарна ца хаьа, цул хьалха массо а ма диканиг санна дуьйцу, иза хьан Сталин бехке волуш санна. Сталинан бехке а ву, воккха зуламда а ву, амма и Сталин ца хиллехь, цуьнан метта кхин хиллехь, цул хьалха хиллачара, я и дӀалелийна политика вай къам хӀаллакдеш, я и планаш хӀиттош, и Россия вара Кавказе еанчарна дуьйна, нохчий довзе еанчарна дуьйна, цара дӀалелийна планаш даим кхочуш хӀиттийна. Масала, дуьххьара вай йозанца билгалъяьккхина план, шуна цхьаболчарна кегийчарна хаьа хир ду, дешна а хир ду цара. Дуьххьара вай махка даха деза, уьш махка даьхчий бен, и къам хӀаллакдичий бен, Россин Нохчийчохь чӀагӀъяр лур яц, Кавказехь чӀагӀ лур яц аьлла дӀаяздинарг, 18-гӀа бӀешарахь Екатерина шолгӀа заман чохь Потёмкин ву, граф Потёмкин ву. Вуьйцуш хаза шуна Потёмкин ву, цуьнан девешин кӀант ву. Кавказский командующий линии ПГ. Дуьххьара цо аьлла ду, план ю дӀаяхьийна дагадатар дуй. Цуьнга тӀебогӀу Александр Первый паччахь волчу На ответственно насильные действия, что подталкивает их к радикализации. Данные трагические обстоятельства вынуждают нас, собравшихся на митинг, обратиться к Совету Европы со следующими требованиями. Первое. Цхьа километр хир йолуш. Аллаху акбар! Бакка Умаров! Абдул-Алим Садулаев! Джавхар Дудаев! На ответственно насильные действия, что подталкивает их к радикализации. Данные трагические обстоятельства вынуждают нас, собравшихся на митинг, обратиться к Совету Европы со следующими требованиями. Первое. Цхьа километр хир йолуш. Аллаху акбар! Бакка Умаров! Абдул-Алим Садулаев! Джавхар Дудаев! Латтош болу Ӏазапан бекхам боцуш ма диталахь, веза хилла волу Дела. Везан Дела, тхан селханчул тахане хаза хилийта ахь, тхан кхане таханчул хаза хилийта ахь, тхан дуьне, эхарт декъала де ахь, Фирдовс ялсаманица бекхам бинчарех делахь тхо, я Раббал Ӏаламин. Тхан дӀабахана болуш болу тхан дай, наной, йижарий, вежарий, оцу керстан Ӏазапаца дӀабаханарш шахӀидийн дарже белахь, я Раббал Ӏаламин. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. بحرمة سر سورة الفاتحة. Дела реза хуьлийла шуна, Дала сий дойла шуна. Дела реза хуьлийла шуна. Амин. Амин.